Ehón añára, añárar boro bái Musharraf Abdullah, ziba Amerika ma táke, íbaye añárar resettlement somporke hotá hoibo. Resettlement yián ki? Añárar kempor maze hodún manúic, ziín niki Rohingya koum asé, iín eçé kempor ocánti ferecanir hálotore zoriya banai, dukkór hálot yiánoré sobob banaiyóre, añárar hodún Rohingya báiyain ókkolore, Rohingya zati ókkolore, Bangladecóttun Canada, America, Australia, New Zealand, engilla bout decór maze nizar goi, nizaiyóre Rohingya koume arzu gorédde e dec ínor maze zaibolla. Kintu dec ínor maze Rohingya koum zaiyóre ki faida óibo, ki gunári óibo, yián Rohingya koume nozane. Te añárar Musharraf Abdullah bái íba Amerikar maze resettlement óiye, yiánor somporke íba bála gorí zane, íba to tojaroba óiye éçe zaiyóre. Etolla íbaye añárare resettlement yián ki, yiánor laf ki, yiánor gunári ki, yiánor somporke añárar fura Rohingya koumor uddecce añárare cúndor goríyore añárar boro báiye cúndor gorí hotáganore añárare kúlasa báfe hoibo buli añí aca gorír. Añí añár boro báiyore At-Tazi Mediar fokkóttun añárare hotágun cúndor gorí zanaiba buli añí aca gorír. Assalamu alaikum. Hai, onore cúkuriya beci, Musharraf bái, nam dilam ki óiye, bekkúne confuse ki óiye faro. At-Tahzib Mediar yó cúkuriya, ar tara zin At-Tahzib Mediar zira viewers ókkol asó, tara yó bekkúnore cúkuriya. Ei ekkán jinis, añí yar age yó ekka gorí ore, baittar maze ekka gorí ore hoilam, resettlement hoó de jinis yián, ar zeilla añár Yasir bái ehón hoiye, añárar main moksod, main añárar ekkán jinis asé, añárar ekkán dhon sompotti asé, añára bekkún muhajir ókkol ehón, añára bekkún hijrot gorí ore bidecor maze aigiyói, kessú Bangladecot óile, kessú Canada, kessú Australia, different different dec ókkolor maze, Malaysiar maze asé, Saudi Arabor maze asé. So, añára endilla ki goille, hijrot gorí giyói beci decor maze, añárattún endilla decor maze hijrot gorí decor maze, añárattún ki no accíl. Ar zeilla Yasir Rashid bái ektu ekka gorí age hoiye, añára bekkún muhajir ehón, añára bekkún hijrot gorí ore bidecor maze aigiyói. Kessú añí eçé Amerika aiccí, kessú bidecot giyói, kessú Bangladecor maze asé beci manúic ehón. Añára zette hijrot goijjí, hijrot goijjí de thaimor maze, añárattú gaar maze cúde gaar fucák loi bade kessú loi ar no aiyí decottún. Ekkán sompotti loi añára bekkúne aiccí decottún, yián óilde añárar iman, imanor sompotti, iman. Añárar Islamor sompotti, imanor sompotti yián loi añára aiccí bekkúne. Añárar main jinis yián, añárattún duniyar maze aiyónor moksod óilde iman loiyóre moron. Ehón iman yián, iyan loiyóre añára cúdu matro bekkún félai aiyí decor maze, iman nan loiyóre añára bidecor maze aiccí de. Iman gán basaibolla, jan nan basaibolla, en hoiyóre. Toi ehón resettlement or ikká, añár main, añár ziyán Musharraf bái ziyán topic diye añár loi hotá hoibolla. Añí to tera aiccí resettlement loiyóre bout maincé zane. Toi añí jinis yián añí ki goijjí, feel goijjí. 2 bosór lóti así ehón, 2 bosór beci óiye. Toi yiánor bála kessú dik asé, hóraf kessú dik asé. Ín bekkúne añí nize baze feel gorí hísafe, añí nize baze ki gorí faijjum, express gorí faijjum jinis yiánore. Etolla añí yián kúli zodi hoito zai de óile, añárar main moksod hoito de, añárar decot zagan, decor ikká zagan. Haron añár cánti, añár kúci, añár izzot, añár decot bade duniyar maze honó dece di no faribo. Amerika hogói, tumi Australia hogói, itarattú billion million dollar ókkol asé. Itara tuáñrare, bout decor maze asé, Australiar maze, giyar maze free health care der tuáñre, free gari der, free gór der, free hána der. Free hána hoile añárar ki hoó de inore? Hórat en hoó de. Free hána mani hórat mani ókkolore illa maze de de, meheman ókkolore hoddin aile góror maze illa de de. Free hána hoó de illa. Izzotor hána no, free hána hoó de. Toi tumi free hána no hoór mani, tumi free táka tákor mani, ere tumi tuáñr beizzoti táka tákor de. Toi dec inor maze aiyón mani, bout maincé óit fare, bout maincór dream zaga inor maze aiyón. Añár nizoró dream accíl, kintu zaga in no, oinno ekkán decót zai fonná fora otóba oinno ekkán no decót zai tiya foicá háma. Haron añárar decór maze cúzuk no accíl etolla. Toi ehón main jinis óilde añárar faida ki eçé aile? Eçé aile nuksan ki? Ekkán óilde añárar ziyán iman, sobcete boro doulot, sobcete boro dhon sompot añárar. Ziyán loiyóre añára matro ze jinis san loiyóre añára decóttu baire, e sompotti yián añára ki gorí felair? Eçé aiyóre mani hárai felair. Añí nize baze hárai felair yián. Añí nize baze hárai felair. Añí to nize baze dinor bála uggwá beci idea asé dilla manúic, din dórmo loiyóre beci close gorí solito sai dilla manúic. Ói bade yó añí nizoré nize convince gorí no farir dinor uore, dinor dinor rasta íbaroré solaibolla aññí nizoré nize ki gorí no farir aññí. Háçai no farir, time loiyóre, honókkan jinis loi, ediyar culture loiyóre. Toi cúde ediyar buli no, edi America zará asé, western country no zará asé, tará fottek decór culture eddoilla. Toi resettlement óire zará edde asé, itará añárar dil fuain ziín aiccé, kintu ziín Arkanor mazé dhoóñr óiba de aiccé, itará foijjonto ki táibo de? Itarattu Arkanor monot táibo, Arkanot zaibolla sinta táibo. Te añárar main moksod óiye de Arkanot za firiyóre, añárar nizor decót cánti gorí táka, nizor decót za, nizor hók loiyóre nizor decót mazé za. Te eçé zará aigiyé goi, beci manúic aizar goi, hom zodi ekzon duizon family óito, mani ki gorá zaito? Tará zar eçé thiañ foicá hamaibo, añáráre modot goríbo, decór mazé, decór economic olla bála óibo, buzitam. Kintu ehón ze scale or mazé manúic resettlement ot asé, yiánor duara ki ór, beci hóti ói zargói maincór. Añárar Rohingya koumor ziín ki asé, main, mozbut ziín manúic ókkol accíl, ín bekkún ki ói zargói, bidecór mazé aái zargói. Aññí aigiyí goi dóro. Aññí becittu beci, aññí zetún zeñta así duniyar mazé, beci mani koumor uore beci decór ador loiyóre así de uggúa manúic hísafe ki gorí farittá aññí. Nize ehón foijjonto, aij foijjonto 2 bosór, 3 bosór foijjonto decór sinta gorí, decólla buli óre, añár decólla buli hoi, añár koumolla hoi, sinta báfana ín gorí óre añáttu mata zade. Aññí nizoré nize hoi no fari, aññí samne zai, samne 5 bosór zodi zaga yiánot táki óile añáttu ar mata ín zaibo de yián, aññí nizoré nize convince gorí no faijjum, aññí nizoré nize wada gorí no faijjum, Allah aññí samne 5 bosór zai bade aññí topic ibár mazé aññí koumolla mati faijjum de yián. Añár demak to nili zaibo. Te aññí nize bade zodi endilla ói zargói óile ze niki Arkanor boiyar háiye, ze Arkanor meçir mozare faiye, ze Arkanor meçir hánare hái dhoóñr óiye de endilla uggúa fua ói bade, aññí zodi forai félai farir óile añár uggúa next generation aibo de itte, añár uggúa fuain suain aibo. Ittattún dec yiánor monot, dec yiánor azu, dec yiánot zaibar ekkán sinta, dec yiánot zaibar ekkán acá uddúa dilor mazé aibo de yián honikka ki gorí no faribo. Hoi no faribo, hono guarantee sára yián honikkattú no aibo. Aññí ehón dekír eçé ziín dóro 10 bosór, 7 bosór, 8 bosór age aigiyé de manúic asé, ítarar fuain ehón 10 bosór za, 20 bosór za, zarar fuain iskulot zar, kolejot zar, otóba eçé aiyóre, otóba Malaysiar mazé óiye de fuain, eçé aiccé, ítara dhoóñr óiye, eçé dhoóñr óiye, Malaysiar mazé óiye, eçé dhoóñr óiye, otóba eçé óiye, eçé dhoóñr óiye, fúañti ham gorír, fúañti fonná foridde asé. Te ítarar ideology, ítarar mindset, ítarar ín sailé, ítarar loi hotá hoiyóre sailé, decór somporke hotá hoilé, bout manúic asé de fúno yad no. Ói bóle añárar maa bafe hoil, añára bóle decór, añárar dec bóle Borma. Kintu hoda aññí ehón eçé citizen, añár culture eçé, aññí fonná eçé foijjí, añár fúañijja eçé, aññí eçé kiyólla zaiyum, zai faille, honódin zai faille maa baf zaibo deri. Zai faille, honódin zaile maa baf zaibo de. Zaibar azu udda nai, tobe fikir táibo zaibar, aññí hondilla gorí zai faijjum, decór mazé goli faijjum, yiánor fikir zodi fikir táka to duror hotá, zaibolla arzu udda nai fuain ítarattún. Toi e haddan maincóttun jinis yiánor arzu dahá za de zará kemot asé ítara. Decót zaibar arzu, decót zaibar sinta, decót zaibar fikir. E haddan dahá za de zará cúde hoçá asé, kemfot asé ítara. Ere bidecór mazé ziín lidari goródde manúic asé, añárar Arkanor ziín sorbora manúic ókkol, añárar elómdar manúic ókkol asé. Toi ítara ehón beci bák manúic ere citizen. Yasir bái zeéndilla hoiyé éndilla. Noóddo tuáñg tuáñg decór mazé citizen ókkol. Toi hodún gorib guruba manúic, ziíne ere ham gorí hár, duk hosto gorí óre hár, maincór góror mazé rent loi, bára loi táki óre hár. Ítarar fuain zodi decót zaibolla nam no dórer hoilé, fikir no gorer, fikir gora duror hotá. Arzu udda no gorer hoilé, zará dhoóñr tuáñg tuáñg manúic asé, ere decór ziín lidar ókkol asó. Toi lidar ókkolor fuain, lidar ókkolor inor tákar dóron sailé, ítarar gór bari, ítarar culture, ítarar gari bari sailé, ki noó? Ítarar fuain de keéngorí decót, ítara endilla arzur mazé fori giyói de, ayacir mazé fori giyói de, ere ítarar fuain suain hoddé in, ítar, aró lidar in hodin ziyada táibo. Kintu ítarar fuain suain dór gaa mazé zimma in foribo. Jahillar bútore hono añárar ítara decór mazé hono zebáfe ítar ham goré, 2018, 17 lóti cúru gorí, ki iskulor ICC mazé, mitin ókkol goré, dhoóñr dhoóñr OIC mazé. Endilla gorí gorí aij foijjonto hono change no óiyo. Toi ítarar háyate zindigi mazé change óibo de yián no dekír. Ítarar zebáfe soler, ebáfe, ítarar zebáfe route zibále ham gorer, zendilla slowly ham íba ó, ítarar háyate zindigi mazé hono zai no faribo decór mazé. Ítarar fuain suaindor gaa uore zimmadari aiyé foribo goi. Toi ítara nize, ítarar fuain suaindor zodi azu udda nai de óile, tók de fikir táibo. Toi e fuain inor uore, endilla lidar inor uore hono añára borosa gorí boi táki no faijjum. Toi endilla ítara ki ói zaibo ya? Fikir yián no táke, ede zara bidece zaibo, ítarattú fikir to duror hotá, azu udda no táke. Toi ekkán sobsete dhoóñr ekkán añárar koumor lá hóraf dik óilde jinis yián, resettlement yián. Te ar ekkán de añára hoó de Rohingya koum, añára bekkín bái, añára Rohingya bái, uggúa bái zodi añárar kiyottún, añárar dórmottún nili zargói en hoilé, añárar Islam dórmottún nili zargói en hoilé, itte añára bekkúnore ek gorí raké de ekkán jinis asé. Yián óilde iman, ar kessú no. Añárar kalar ó different, añárar guccí ó different different, añárar bout dhoilla, házaro dhoilla forok asé añárar bútore. Bekkúnor forokore báñgiyore añárar bekkúnore ek gorí raké de, yián óilde iman, kolma. Toi e kolma jinis, añára jinis ibáre hárái félair bidecor mazé zará aiccí tará. Dóro, uggúa fuaye din cíke de ekkán thaim táke. Uggúa fuaire, uggúa maincé, añárar hotá hoiya. Añáttu aij foijjonto añí etodin fonná foijjí de madarasar mazé. Ín bout jinis forai giyé, kintu moktob mazé zin añí nomaz cíkkilam, moktob mazé zin dua foijjílam, moktob mazé zin nomaz fora cíkkilam, háram halalor hotá zin moktob cíkkilam. Ín aij foijjonto matár mazé cílor mazé leikká fán gorí leká táki giyé, ín no fora. Te uggúa fuaye gura táite cíke de din hoó de yián, dórmo hoó de yián. Te eçé cúdu yián maincóttu nái. Toi ehón din dórmo cíkibolla ek nombor mazé thaim ó nái, dui nombor mazé manúic fottek zone afford gorí no fare. Añárar eçé Bangladecót, Bormar mazé zendilla hosta accíl din cíka, ehóno foijjonto hosta, sobcete hosta education óilde dinor education. Toi eçé monga ín, toi ínolla afford gorí no fare, ar thaim loiyóre borai no fare, bekkúne zaibolla. Haron uggúa fua binna raite iskulot zaibo de, ita hañzinna górot zaibo de. Toi itar gura din ekkán Christian culture or mazé, different ekkán culture or mazé, ze culture e itare always itar culture or ekká dawot de. Dóro ehón só, eçé ekkán cóñço ke ehón, hoddin age ekkán iskulor mazé ekkán mamela óiye de, World Hijab Day falon goijjé de, itara hodún musolmanor maiyafuainde hijab findiyóre, ar hodún maiyafuaindóre mani, ar hodún itarar fuaijja aijja, itarare foijjonto hijab matát diyóre foto tori maijjé ekkán diyan, ar itarare Kuran Córif diye, añárar culture in hoiye, itarare culture mazé introduce goijjé de cúde. Yián olla gura state ki ói zargói, ulta fulta ói zargói, musolmanor hélaf rally ókkol gorér. Toi itara hoddúr seceton só, ettór ekkán dec ói bade, eçé itarar majority country ói bade yó, ei 1%, 2% musolman asé de, e musolman inor culture ore itara ki gorí no farer, bordac gorí no farer. Fura bosóror mazé ekkán din, itarar culture ore itara celebrate goijjé de, yián ore itara ki gorí no farer, bordac gorí no farer. Toi endilla culture, yián ore añára compromise gorí farer eçé aiyóre. Endilla culture, itara zane, itara dur kiyólla guccá ói zargói de, itarar ekkán mane ar ekkán culture itarare introduce goijjé de, yián ore hoito saile, itara zane culture hodin hottur important de yián. Uggúa maincé uggúa maincór culture lose gorí félai yián hoilé, itar gura zindigi, itar gura koumiyot, itar bekkín change ói giyé de, itar gura handan, itar gura uggúa generation change ói giyé de, iti culture, itar culture change ói giyé mani. Toi culture hodin eddur ekkán important jinis. Toi yián ei jinis kintu añárálla hono jinis uddá no, añárálla hono hotá uddá no. Dóro ehón añárar kempot asé de itara foijjonto bout ki ói giyói. Bangladecor mazé así, ar ekkán different environment or mazé así, en etolla añárar hotá, añárar nizor hotá change ói giyói. Bout, bout bodoli giyói añárar hotá. Añár hossor fida, añár sinta báfonar mazé bout dhoilla ki ókkol aigiyói, changes ókkol aigiyói, bodoli ókkol giyói. Toi bodoli zargói mane aijja zodi 2017 lóti aijjar bútore, 2026 or bútore eddur faltai giyói hoilé, añára zodi endilla gorí resettlement ói zargói, decor fikir gorí, gora zodi sári de felair hoilé, decót hono zai no faijjum. Decor mazé za hoó de yián no óibo, aró deri foijjonto no óibo. Toi zetodin deri tákiyum, etodin ki ói zaiboi? Aró añárar culture ore aró lose gorat tákiyum. Toi eçé zará asé, itara ek nombor óilde dórmo hárai félar, dui nombor mazé culture hárai félar. Toi tin nombor mazé, nuksan saite saite óile sobcete beci boro nuksan yián óilde decót zar ekkán fikir gora bout dure. Decót zaibar ekkán ziyán arzu asé dilor bútore, arzu yián fura zagói. Eçé zará bidecor mazé aiyóre itarattu. Toi añárattu main ehón goron accíl de, Yasir bái ektu age hoiyé. Añárar ehón main fikir ówa foribó de, ówa foitto de juwan ókkolor. Haron zin gura fuain ehón kemot uçódde asé, itara decor mazé dhoóñr no óiyo, itara decor moza hodin no deké, itara azadi hode jinis yiánor ki ore no fa, moza ore itara no fa. Toi no fa de etolla itarattún arzu, itarattún decor arzu yián no óibo. Haron añára to hon jinis olla zulai de, ze jinis yián añára dekí. Uggúa maincé añára mobailor mazé uggúa cúndor hoor dekkí, uggúa gom mobail dekkí, ekkán gom gari dekkí. Añára to dekkí de etolla yián hoddúr gom jinis de yián hoi fari bade, toi bade jinis yián olla arzu lage de. Te ehón uggúa fuaye te dec no óiyo deké, te dec dhoóñr no óiyo, decor moza no buzé. Ar ajkal ma bafe decor hotá ín hoóiye hoçé fuaindóre. Eçé zará fuain asé, hás gorí zará de nizor language uddá no zane de eçé, ítarar ekkán dec ekkán accíl, dec yíanor mazé hoilla hoilla cánti accíl, kúci accíl, ín hontú buzibó? Toi íte no buzér en hoilé ítattún sinta, fikir, arzu, ín hontú táibo decót zaibolla? Yían hárai félar. Toi endilla sára ói zaile añárar generation ibá hodin táibo? Ar dóro, uggwá manúic normally 20, 60 bosór, 70 bosór basé, ehón 20, 30 bosór ói giyói, ar 10, 20 bosór, 25 bosór, 30 bosór ói giyói bekkín. Te ar samne ar 10 bosór, 20 bosór ziyán tákiyum. Ér bútore ar beci to beci 10 bosór noóile añára mehénnot goríbar layek tákiyum de. Te decót zaibar, dec yían loibar, ínor sinta fikir, ín goríbo de hone, añárar future generation ín gura fuain uçér íne. Toi ítara zodi bidecór mazé aiyóre arzu uddá hárai félar de óile, ítarar hálot aró forai félo. Decór mazé, Bangladecót zará asé, kemor mazé, ehón ítara faribó de beci beci faitto sailé. Toi ére ziín lidar asé, ítara faribó de. Ehón Yasir bái zeén hoiyé en, ekkán zinis óilde, añárar main ekkán ki asé, zinis asé añárar, añárar ekkán main ekkán arzu, main ekkán zinis, main ekkán zimmadari, fottek uggwá Rohingyar juan fuaror asé, fottek uggwá Rohingyar elomdaror asé, fottek uggwá Rohingyar lidaror asé, zará ehón lidari gorer, ítarar. Yían óilde hon bote zaiyóre, hon hamman goríyóre zaiyóre, añára decór mazé zai faijjum, añára nizor right loiyóre, nizor hók loiyóre, nizor decót zai faijjum. Yían óilde sobcete boro priority, yían óilde sobcete boro zinis ehón añárar. Beci boro hámaká gora foribó de zinis yían añárar. Fottek zonoré daitto fori táikke de zinis yían óilde hondilla gorí ére zaiyum. Toi ehón yían zaibolla hodún rasta asé. Zaibar yíanor fikir, ek nombor mazé óilde sobcete age fottek uggwá Rohingya fuar demakor mazé, gura ók ite dhoóñr ók, ítare fonnar mazé, moktobot ók, eskul foredde eskulor mazé ók, kélar maçor mazé ók, ziyót ók, ítare zinis yían ki gora forer? Matár mazé fikir yían gola diya foitto. Ehón añára ki gorír? Matár mazé fikir yían gorar zagar mazé añára ki gorír só? Fikir yían no aiyé de, ze ham goille fikir yían no aiyé matár mazé, ham ínoré ki gorí félaiye, increase gorí félaiye, barai félaiye. Bol kéla. Bol kéla diye, añára bol kélar through, uggwá añárar uggwá lidar zibar hát dóri añára bekkúne Rohingya koume bole decót zaibolla hoiyóre sar. Añárattú yó, añí personally, añí manúic ibáre no sinileyó, lidar ítarare, hodúnore sini, hodúnore no sinileyó, añáttu beci ki accíl, añáttu beci, añí beci kúci óilam de, kemfor mazé uggwá leadership uththén hoiyóre, haron yar age añárar uggwá ede bidecót táke de uggwá dhoóñr lidare hoil, Rezauddin sáb báiye hoil, añára kessú gorí no faijjum, entún zará goríba, ítara óilde kempot zará asó, ítara gorí faribá de. Íbaye nize bade, íbar mukóttu hotá yían íbaye hoiyé, íbar uggwá interview mazé fúnilam. Toi añáttu kúci lagil, decót Rohingya kempor mazé uggwá endilla ki uçíyóre, endilla uggwá leadership uiththé buli, uiththé matta añí de ítara kessú ham goríbolla koumolla, ítara mani zeto kempor mazé asé. Ehón ítarar obosta yó sailé, fúnni ekkán hotá, uggwá word monot matáttu no zargói de yíanottí, fúnni de yíanottí. Añára hoóde bol kélaré support gorí de, bol kélar through hoóde añára nizor right loiyóre decót zaibolla. Hon, accá, añára Arkanot accíl óre bol no kélaite hondin asé? Ar Arkanot táite bol no kélaite hondin asé? E bol kélaiye añára ki ikkettú eçé aiyónottu basai faijjé? Náki aijja 8, 10 bosóror bútore ikká zaibolla ekkán step barai faijjé? Toi duniyar mazé endilla hotá aiyé, duniyar elóm foijjé de manúic ottu endilla hotá aiyé, duniyar mazé ítara elóm foijjé mane ítara duniyar history re zane. Duniyar mazé hon zaga gán asé, Palestine, Syria mazé bol no kéla de mane, ehón World Cup mazé foijjonto zaibolla sar ítara Syria, Palestine, West Bank ítara. Toi ítara aijja añára zodi añárar koum loi compare goró tumi, ítarar zindigi yían miserable. Ítarar zindigi, añárar zindigi zin refugee camp mazé así, ítara zodi tumi Palestine loi West Bank loi zodi compare goró de óile, añárar refugee life or zindigi óilde luxury zindigi. Ítara zodi tumi ítara loi compare goille. Tarfore yó, ítarattú zeddúr fikir asé, añárattú eddúr fikir nái, decót zaibar. Añára kéla dulat gan bazana loi fori giyói. Dóro, uggwá fua dine din bór, íte fonná foijjé, fonná fori bade, eskulot giyé, eskulot zai bade. Háli thaim de yíanor mazé ítattú sinta fikir aibar accíl dilor mazé, matár mazé sinta fikir aibolla ekkán ziyán thaim accíl. Ziyánor, ze thaim yíanor mazé íte decót zaibolla, dec ekkán asé de yíanor sinta bábona gorí faitto. Ei thaim yíanoré ítara ki, añárar lidar ókkol hoó tumi, añárar NGO ókkol hoó, zará ere modot gorór hoór, ítarar hotá hoó, ítarar thaim yíanoré noóile kéla dulat félai di félai, kéla dular mazé ikká firai diye, noóile gan bazanare ikká firai di félai. Toi tumi zodi gan bazana loi fori zogói de óile, tumi zodi kéladula mazé zodi tuáñr main topic, tuáñr zodi decót zaibar main wosila zodi tuñí bol kélaré banai félaile, tuñí decót zaibar main wosila zodi tuñí gan gaaré banai félaile, tuñí hondilla gorí decót zaiba? E jiníssán añí zodi hono mani endilla leader loi zodi muntu muntu óidde óile añí fusár goijjum hoiyóre añáttu dilor mazé arzu asé. Honikka zodi saádde óile añí please onorattún e jiníssánor ekkán sóiyi ekkán explanation magiyum, ekkán juab acá gorí tarattú añí. Hondilla, hon duniyar history r mazé hon manúic íne kéladularé zoriya banaiyóre nizor hókore loi faijjíl, hon duniyar mazé hon koume nizor gan bazanaré zoriya banaiyóre nizor hók loiyóre nizor decór mazé fíriyóre zai faijjíl. Duniyar mazé dec sáriyoré híjrot óiye dé, muhájir óiye dé, añára Rohingya koum gagano. Beci duniyar history r mazé, furan furan history r mazé beci koum ókkol híjrot óiye dé asé. Afganistanor mazé só cúdu, Pakistanor mazé million or uore Afganistanor refugee ehóno foijjonto táker. Bout manúic fíriyóre giyé. Ítara etodin foijjonto mehénnot goríyoré nizor decór mazé nizor right loiyóre keéngorí fíri giyé, nizor decóre loiyóre. Ítarar lare halla accíl dé. Amerikar moto ekkán one of the greatest country loiyóre ítara ki goijjé dé? Larai goijjé dé, ítara nizor hókore ítarattú cínaiyóre loiyé dé. Te añárattú lowa foré dé hattún, Bormattún. Toi ítara bol kélaré zoriya banai, gan bazanaré zoriya banai, ítarar hókore ítara loi no fare. Ítara ítarar hókore loiyé dé nizor rokto diyoré, nizor cóñço cóñço fuain ziín asé, ínoré ítarar matár mazé añárar ziín asé, ítarattún, ítara añárar hók normally ende ende añárar hók no dibó, añárattú ítarattú hók, añárar hók en añárattú cínaiyóre lowa foribó. En hoiyóre gura fuaindóre óite, dhoóñr fuaindóre óite loiyóre matár mazé jinis en gólai di, en goríyoré ki goijjé dé? Loiyé dé. Toi mul zodi añí zodi hotá gánore baiththár mazé time beci ói zargói, zai baiththár mazé fúrai dibolla saidde óile ehón resettlement añárattún main topic no ówa foribó, zeilla niki ehón ói táikke endilla. Añí nize baade resettlement óire aigiyói, añáttun ehóno arzu, añáttu aijja 3 bosór, 4 bosór ói giyé, 3 bosór furar gái eçé bidecor mazé. Ehóno arzu, ehóno zodi añí farir en óile at least Bangladec aiyóre to añáttun ar arzu yián, ar ekkán arzu Bangladec aiyók, decóttu zai no farir ehón, Bangladec aiyóre decót zaibar somporke ki goran, ham gora yián ar arzu. Toi añí acá gorir añárar leader zara asé, añárar ziín koum asé, añárar ziín báiyain, juan báiyain hás gorí añára asó, añára hoi fari dec yiánot añí táki, financially tiañ foicá loi no, tiañ foicá no táka, otóba bidecor mazé zara aiyóre eçiyar luxury ot ítarar kúci aicir zindigire dehár. Wallah, tuáñra inore biccác no goijjó. Íte tuáñrare, ítar zindigir 24 góntattún 5-6 minit dehádde. Ítar zindigir 1 bosórottún ekkán sáptare dehádde. Cúndor ziyán tuñí social media mazé dekór yián. Ítar ar baki zindigi, íte leader ók, íte tuangor ók eçé. Ói baade yó ítar asól zindigi ziyán asé, yián ítar zin mehénnot mucakkot eçé asé, ín tuáñrare honikkáre no deháibo. Toi social media mazé dukko hosto ín honikkáre no dehá. Toi onora zodi ítarar 1 din 2 dinor ekkán diyan kúci asé post, ítarar enjoyment ín zodi tuñí dekíyore zodi tuñí bidec aibolla arzu goró óile, yián onolla ek nombor mazé bul. Karon añí eçé aiccí, añí yián sóiyi né naki no sóiyi, bul né naki sóiyi, añí dekír, etolla añí onorare hoir yián. Bout manúic asó añálla agree no goríba de endilla. Onora hoi fari fottek zon manúicor mindset endilla no. Bout manúic óibo eçé aiyóre enjoy gorer de endilla 24 gónta mazé 24 gónta. Toi ítara loiyóre añí loiyóre different óiyum de añí hoi fari. Añí different óware ki gorí añí accept gorí, añí different, tuáñra different, fottek zon different manúic eçé. Kintu añára bekkún different óileyo añára bekkúnottún ekkán jinis, añára bekkúnor moksod zettót ekkán, añára bekkúnor moksod ekkán noóileyo, bout manúcor moksod ekkán noóileyo, bidec za zodi moksod, añára bidec zaiyum, bidec zai táki zaiyum boi. Yián zodi moksod óile báiyain, onora golot rastar mazé asó, onorattún moksod, onorar moksodore change gora foribo. Añárar moksod bidec no. Añárar moksod óilde nizor dec, nizor decor mazé moron, nizor decor mazé hók loiyóre izzotor sáñte tákon. Fúañr mazé di moris di nun di bát háiyum, mone hoilé aijja zodi eçé gari solai den hoilé eçé ze rikcá solaiyum boi, aijja zodi eçé añí ofisor mazé sori gorí den hoilé eçé ze miçi háiyum boi, aijja zodi añí eçé gom ham gorí den hoilé eçé zaiyóre añí guda gorí bát háiyum boi. Yián añár izzot óibo, eçé aiyóre luxury gorí gorí solonottún aró. Karon yián añár dec, añí yiánot foida óiyi, añár ma baf yiánot foida óiye, añár koumor foida óiye zaga yián. Toi ziyán ehón resettlement somporke añí cóñçor mazé fúrai dibolla saidde óile, ek nombor hóraf, añí serial dóri ore hoiyi, ze jinis ín hóraf. Toi faida ekkán asé. Yián óilde manúic bidec aiyóre tákile fottekkán decor mazé, bidecor mazé uggwá, e decor hodún manúicor group uggwá bidecot táke, zibáye financially decor ki gore, strong gore. Toi hodún jinis asé de, faida nuksan. Zodi nuksan hoódde yián faidattún aró zodi beci ói zargói óile nuksan yián añára ki no gorí, no loi. Dóro añára medicine ókkol hái, ocúk óile dabai hái. faida yó asé, inor mazé nuksan ó asé. Toi in háonor dóri añár gaa zorgom óibo de, the same time hóraf ó hodún ór añár gaar mazé. Kintu hóraf in beci hom de tolla gaa zorgom, ziyán biyaram asé, asól biyaram yián beci dhoóñr, faida ziyán dhoóñr, faida dhoóñr, nuksan in hom, etolla añára inore hái de. Toi resettlement óiyore bidec aizon goi bái, yiánor mazé zodiyo ba añáttun cóñço mikká faida asé, añárar koumolla yó, añárar tuáñr nizolla yó, kintu beci dhoóñr dhoóñr nuksan, tuñí nizore nize hárái félaiba, tuáñr nizor dórmore nize hárái félaiba, tuáñr nizor decóre, tuáñr nizor culture ore tuñí nize nize hárái félaiba. Toi in hárái félon mani tuñí tuáñre nize hárái félaiba de yián. Toi añárar ekkán musolman hísafe añárar duniyar mazé aiyónor ekkán ki asé, main ekkán moksod asé de yián óilde, duniya yiánor mazé añárar forikká, entan diya ahérotor ekkán zindigi bano. Toi yiánolla resettlement hoddé beci hóraf. Añára bekkún inor moksod, leader hoó tuñí, juan fuain hoó, hás gorí ore zin añárar youngster ókkol asé kemor mazé. Añára fottek zonor zimmadari ówa foribó de, fottek zonor arzu, fottek zonor cúdu arzu no, fottek zonor arzu, fikir, sinta ówa foribó de, hon bote añára decót zai fari. Yián ówa foribó. Bidecót aiyór de yián third option. Ek nombor mazé decót zaibolla mehénnot yián ek nombor táka foribó, dui nombor mazé mehénnot yián goríbolla yíñot táka yiánor, yíñot aññí hon bote, aññí peacefully zetodin así etodin. Ere honó peace nái kemp hoddé yiánor mazé. Tarforeyó zeddúr peace possible, eddúr gorí aññí yíñot tái fari yián dui nombor option, tin nombor option or mazé tuñí zodi basi loi faro óile resettlement ore basi loi fariba. Haron sobcé hóraf option, ere bútore aññí dekí de aññí ehón dóro Bangladecor mazé aiccí aññí, Bormat tákilam, Bormat táki bade Bangladecot aiccí, Bangladecot táki resettlement ói, fottekkán stage ore aññí feel gorí aiccí, fottekkán stage or mazé live goijjí, aññí time háraiyí. Edde zodi aññí time háraiyí de manúic ói bade aññí compare goríbolla saidde óile, sobcé hóraf, añár koumolla, añár koumiyotolla, añár nize bazolla, añár future fuain zin, añár generation ebo ínolla, sobcé hóraf ekkán option óilde, kempot tákattún aró resettlement ói bidecor mazé táka yián. Te etolla aññí acá gorír onorá fottek zonor sintare onorá change goríba. Aññí nize baze change goijjí, aññí aiccí. Ehóno aij foijjonto arzu, 3 bosór, 4 bosór ói zargói, aij foijjonto arzu. At least decót zai no faille kempot zai óile decót zaibar sinta fikir yián gorá. Tái tái dilor mazé endilla udda aiyé de, mori zaiyum mone hoilé decót zai, toókke decót zai giyói na. Tái tái endilla foijjonto aizá goi, añár nizor obosta dekíyore, añár mani koumor obosta dekíyore, ere zará furan aiccé de ítarar obosta eddúr hóraf ói giyé de dekíyore, zaiyore duror mazé Bormar mazé mori óile zaiyum, holla endilla dilot aizá goi bái. Toi etolla onora bekkúnor sinta báfnar mazé, Allaye decór arzure, decór kúcire, decór kodorore barai dibolla dua gorír. Ar aññí añár hotáre eddúror mazé céc goríbolla bóli saiyum. Ar cúkuriya Tahazib Mediare. Ar feelings gínore share goríbolla añáre mouka diyé de yíanolla bóli ere. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullah. Beca beci cúkuriya añárar Musharraf Abdullah báiyore, zibáye resettlement somporke añárar koumor uddecce beca beci cúndor gorí húlasa báfe faida ki, guná ki, yíanore buzái diyé de yíanolla bóli ere. Yárfore aññí At-Tahazib Mediar fokkóttun abar cúkuriya zanair añárar boro bái Dinuare, ar onorár kimoti cómogan diyóre, koumolla bóliyóre, aiccó de yíanolla bóli onoráre beca beci cúkuriya. Onorá cámne zodi añáre engilla dawot didde óile aiba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.